ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, гьалмагъуни. ИшбархӀи мартла 28-я бархӀи саби. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. ДАГ Дагъиста правительствола председатель Артём Здуновли бекӀдешдирнила удиб Дагъистан Республикала декӀар-декӀарти кьялабазиб бузахъес хӀянчизарти хӀядурбирнила ва хӀяжатдикибси замана илдала бузери пайдалабирнила масъултазиб бузуси комиссияла заседание бетерхур. Илгъуна масъала пикрибирнилизир бутӀакьяндеш дарибтири Дагъиста Бекӏла ва правительствола администрацияла руководитель Владимир Ивановли. Балбуц ибхьули Здуновли буриб, илдигъунти хӀянчизарти хӀядурбирути саби, чидил-биалра къуллукъ акьубухъунси мерличи илди кабалтес багьандан. Илдигъунти къуллукъуначи хӀядурти хӀянчизарти кабалтнила ва сегъуна-биалра сабабличибли хӀянчиличибад акьубатуртала масъулти Дагъиста БекӀли ва правительстволи къелгӀердикути сари или. Илдигъунти хӀянчизарти пайдалабирути саби Дагъиста муниципальный районтази, шагьуртала округунази, пачалихъла предприятиебази ва учреждениебази руководительтили кандидатураби гьаладирхьахъес. ГӀур Артём Здуновли буриб, комиссияли сагаси тяхӀярли бузери бехӀбирхьули саби, суненира гьарилра адамличил чебетаибси бархбас кабилзахъуси. Илгъуна адам виэс гӀягӀниси сай, бузериличи кьасчевси ва ахӀерси республикала гӀяхӀдешлис сунела имканти пайдаладируси. Кадраби хӀядурдирнила бекӀсигъуна багьахъниличил заседаниеличив гъайухъунсири Дагъиста Бекӏла ва правительствола администрациялизибси кадровала масъултази бузуси управлениела начальник Артур Исрапилов. Илинира кадраби хӀядурбирнила, акьубухъунси мерличи хӀядурбарибти хӀянчизарти кабалтнила, бусягӀятла замана Дагъиста Бекӏла указ хӀясибли сагати хӀянчизарти луцӀнила шайчирти хӀянчи сен-сен детурхулил буриб. ХӀердарибти масъултала итогуни хӀясибли комиссияли хӀукму барибсири конкурс хӀясибли хӀянчиличи биркӀути кандидатунала сияхӀ тасдикьбарес ва илди Дагъистан Республикала кадровала управлениела сурсатунази каберхахъес ибси. Талат бархӀи Дагъиста Бекӏла къуллукъуни дузахъуси Владимир Васильевли бекӀдешлиуб Къизлярла районнизиб терроризмаличи къаршили дяви бузахъуси комиссияла заседание бетерхур. Балбуц бехӀбихьибсири Кемероволизибси шадиб-гьундури дурадуркӀуси центрлизи цӀа дикниличибли алхунти адамтала хӀурматлис 1 минутла лехӀдеш багьахъурли гӀергъи. Заседаниеличир терроризмаличи къаршили дяви бузахъути комиссиябани районтазиб ва шагьуртала округуназиб, дурхӀнани бамсриихъути дуцӀрумла лагерьтазиб ва цархӀилтира объектуначиб урехи хӀебирахънила шайчибси бузерила тяхӀяр-кьяйда гьалабяхӀ биркахънила сабухъчебдешличила. Владимир Васильевли буриб, ишбархӀила заседаниела бузери имцӀали бяхӀчиаибси саби Къизларлизиртигъуна ва Кемероволизиртигъунти бехӀемцӀуни гьаннала гӀергъи тикрархӀедиахъес дурабуркӀуси хӀянчила масъултачили пикри бяхӀчиаэс гӀягӀнибиркур или. Нушала бузерила бегӀлара мягӀничебси масъала саби лерилра даражала терроризмала баркьудлумачи къаршили дяви бузахънила бузери жигарчеббарни. Иш анцӀбукь пайдалабарили наб баркалла багьахъес дигулра илгъуна бузериличи чула лерилра имканти ва цӀакьани дяхӀчииутас. Хаслира илгъуна бузерилизибад дигахъуси саби ишбархӀи нушала республикализибси аги паргъатсили биахънилис. Илгъуна кьимат бедес дигулра ил бузерила гӀяхӀдешличибли нушачиб кабизурси паргъатси агилис. Ца заманализиб регионна руководительли гьанбушиб, се заманалра бузери хӀярхӀбарес асухӀебирниличила ва бузерилизир сагати тяхӀяр-кьяйда пайдаладирахъес. МягӀничебси масъала саби жагьилти ихтиярагарти баркьудлумази гъудурхӀебикахъни, къадагъадарибти организациябази жагьилти кахӀебурхахъес. Терроризмаличи къаршили дяви бузахъуси комиссияла бузерила сабухъчебдешличила, дигӀянали дузути террористунала кьукьни дакӀудирнила, илгъуна хӀянчи муниципальный районтази ва шагьуртала округуназиб сен-сен дурабуркӀулил бурибсири Россияла урехи хӀебирахънила федеральная службала Дагъистайзибси управлениела начальникла заместитель Андрей Широковли. Балбуц ахирличи биркахъули Владимир Васильевли ва Артём Здуновли ва цархӀилтира жавабла хӀянчизартани ишдусла февраль базличиб Къизларлизир кадикибти кахти бехӀемцӀуначибли алхунти хӀярибихьибси мерличи вавнала халуби кайхьибтири. Мартла 28-личиб Дагъиста Халкьла Собраниелизибси бюджетла, финансунала ва налогунала масъултазиб бузуси комитетла председатель Сайфулла Исакьовли бекӀдеш дирнила удиб заседание бетерхур. Иличиб хӀербарибси масъала сабри иш базлизиб бурчуси яргаличилси сессияличиб республикала бюджетлизи дарсдешлуми кадерхахъес асубирнила чебкадси. Сайфулла Исакьовли багьахъурли кьяйда, илдигъунти дарсдешлуми кадерхахъес чараагардеш акӀубси саби федеральный бюджетлизирад чеимцӀати сурсатуни дакӀни сабабли. Финансунала министрла заместитель ГӀяли Исламовли буриб, бюджетла доходла бутӀа белгибирули саби федеральный бюджетлизирад сурсатуни дакӀни пикрилизи касили, илкьяйдали жура-журала держличи акцизуни имцӀадарнили ва Россияла финансунала министерствола гьалахъибти баянти хӀясибли. Республикала бюджетлизи дашути доходуни 2 миллиард 500 миллион къурушла имцӀадиубли сари. Илдазирад 297 миллион къурушла кьадар налогунала ва цархӀилтира доходуни сари. Бюджетла харжанала бутӀализир пикрилизи касибти саби бузути адамтас бедлугуси бегӀлара камси алапа ишдусла майла 1-личибад 11193 къурушличи абикахъес. Илкьяйдали планнизи каберхахъули саби республикала шагьуртазир ва районтазир биштӀати дурхӀнас 18 яслиби дарес. Илала дурарад, ЦӀунтӀили районна Макок шила халкьла юртани цӀали дегнилис харжани декӀардарили дирар. Харжани имцӀадиубли сари гьундурала хозяйство бикӀуси бутӀализир ва МяхӀячкъала шагьарла кьакьурби къулайси агиличи диркахънилисра. Республикала бюджетла хӀекьлизибси законнизи цархӀилтира дарсдешлуми кадерхахъурли дирар. Заседаниелизир бутӀакьяндеш дарибтири парламентла депутатунани, Дагъиста Счётная палатала председатель Билал Жагьбаровли, республикала бекӀла ва правительствола администрацияла декӀар-декӀарти подразделениябала, финансунала, экономикала ва мер-муса гьаладяхӀ дашахънила министерствобала вакилтанира. Мартла 28-личибадси Дагъиста бекӀла къуллукъуни дузахъуси Владимир Васильевла указ хӀясибли, ГӀябдулмуслим МухӀитдинович ГӀябдулмуслимов Дагъистан Республикала шила хозяйствола министрли катурли сай. Илис гьалав 2016-ибил дусла ноябрь базличивад ГӀябдулмуслимов Дагъистан Республикала уреххӀебирахънила Советла секретарьли вирусири. Дагъиста правительствола председательла заместитель, багьудила ва гӀилмула министр Умупазил ГӀямаровани шалгӀердухъунти сут ва алхӀят бархӀназир Буйнакъскла районнизирти дуцӀрумла замана дурхӀнази бамсриихъахъути «Орлёнок» ва «Костёр» бикӀути лагерьтала аги ахтардибарес рякьунсири. Арадеш къулайбирахъути учреждениеби техникалашал гӀердурцнила ва дуцӀрумла замана дурхӀни кьабулбарес хӀядурдеш бирули дурадуркӀути хӀянчиличил тянишриуб. Умупазил ГӀямаровани декӀарли пикри бяхӀчиаибсири объектуни террористуназирад мяхӀкамдирнила агиличил, илди вацӀурбала мякьлар диъни пикрилизи касили. Илди учреждениеби хӀердарибхӀели, илдазиб абзурли аги дебали вайсилизи халбариб. Лагерьти дуцӀрумла арадеш къулайбирахъуси кампанияличи хӀядурдиънила чебкадси ихтияр республикала ведомствоби-ургабси комиссияла хӀукму хӀясибли бедили бирар. Дагъиста багьудила ва гӀилмула министерствола вакилтала дурабад комиссиялизи арадеш бихӀнила министерствола, Роспотребнадзорла Дагъистайзибси управлениела, МЧС-ла ва МВД-ла вакилти каберхахъурли бирар. Ца заманализир дуцӀрумла замана бамсриихъахъуси кампания бехӀбихьес гьалар дурхӀнала лерилра учреждениеби ахтардидарили дирар. Гьалахъибти баянти хӀясибли, илдигъунти 38 учреждение сияхӀлизи касили сари. Ишдус дуцӀрумла замана дурхӀнази бамсриихъахъуси кампания июнь базличиб бехӀбирхьуси саби. ИлхӀели лагерьтази 14 000 дурхӀя бархьес асубирниличила балахъули саби багьудила ва гӀилмула министерствола пресс-службализибад. Даг Краснодарла крайлизибси курорт шагьар Геленджиклизиб «Цадеш» бикӀуси Дагъиста халкьанала культурала центр ибхьнилис багъишлабарибси хасси балбуц бетерхур. Илгъуна центрлис бекӀдеш дирули сай Илдар Абакаровли. Краснодарла крайлизивси Дагъиста вакил МяхӀяммад Нурудиновли бурили кьяйда, илдигъунти центртала халаси кьадри лебси саби Дагъиста халкьанасцун ахӀенну, дубуртар улкала гӀядатуначил тянишвиэс, нушала мер-мусаличила имцӀали багьес дигути цархӀилти регионтазиб хӀербирутасра. Илгъуна балбуц дураберкӀнилис ва илала мягӀна аргънилис халаси баркалла багьахъур Геленджик шагьарла бургас МяхӀяммад Нурудиновли. Илгъуна центр абхьнили нушала халкьанала культураличила, саби акӀубти мераначила, историяличила, гӀядатуначила багьес, илдигъунти гӀядатуни чеалкӀуси наслулизи далахъес имканбикӀур, викӀи Нурудинов. Центр ибхьнила балбуцлизир бутӀакьяндеш дариб Россияла МВД-ла Геленджиклизибси отделла начальник Вадим Чикинни, Краснодарла крайлизивси Дагъиста вакил МяхӀяммад Нурудиновли, Ростовла областьлизивси вакил МяхӀяммадсалам Халиловли, Россияла игит МяхӀяммад НурбяхӀяндовла дудеш НурбяхӀянд НурбяхӀяндовли, ил шагьарла администрацияла вакилтани, диаспорабала ва цалабяхъунала председательтанира. Нушала ва дурала улкназирадти багьахъниби. Даг Россияла президент Владимир Путин Кемерово шагьарла бекӀ Илья Сердюкличил варх илабси центрлизи цӀадикибси замана алхунти адамтала кьадарла черкад баянти ахтардидарес морглизи вякьунсири. Владимир Путинни Сердюклизи хьарбаиб, сен хӀушани ихтияр бедибсив илгъуна центр бузерилизи каахъес или. Сердюкли жавабли биахъубли буриб, «Зимняя вишня» бикӀуси центр бузесаэс ихтияр бедибсири сай шагьарла муниципальный районна бекӀли 2012-ибил дуслизив узухӀели или. ХӀебиалли, 2 дусла бухӀнаб селра ахтардибарили ахӀенра, кьабулхӀейкиб Владимир Путин. Илаб ахтарди дурабуркӀули калунси саби, викӀи Сердюк. Мурт? 2016-ибил дуслизиб? ГьаннакӀун 2018-ибил дус саби, или хьарбаиб Путинни. Сердюкли гӀур буриб, ил объект цархӀилтас чуйнал бицибси буили саби или. Чуйна-дигара бицаб, амма уреххӀебирахъни къелгӀеббикес гӀягӀниси саби. Службаби дузес гӀягӀнити сари. Чинара илдигъунти службаби? Кьяркьли хьарбаиб Путинни. Ца камси гьалабван цӀалабяхӀемцӀуни агардирнила масъултас хасбарибси совещание дураберкӀибси замана Владимир Путин Сердюк агниличи кьабулхӀейкиб. Россияла МЧС-ла бекӀ Владимир Пучковли доклад барили гӀергъи багьурсири, ил центр бузахъес ихтияр лугути документуни шагьарла администрацияли дедили диъниличила. Даг савли Кемероволизи вакӀибси Владимир Путинни гьаланачиб алхунтала хӀурматбарили, ил юртла гьала вавни кайхьибтири. Вачарла центрлизи цӀадикибтири мартла 25-личир, 92 адам алхунтири, илдала лугӀилизиб биштӀати дурхӀнира. Россияла президент Владимир Путинни чесиб кахси бехӀемцӀлизиб алхунтала чебкад гӀяйибла бегӀти лебилра жавабличи битӀакӀес, чилра дигӀяна хӀерахъес. Ил шайчиб жаваб бедес чебти лебилра жавабличи битӀакӀили бирар, или хасли буриб улкала бекӀли сай сиптакарчибала кьукьяличил морглизив гьуниваибхӀели. Шагьарлантани буриб, регионнизибти лебилра жавабла хӀянчизарти губернатор Амантулеевла арилизиб саби или. ГӀур илдани хьарбаибсири Амантулеев сунела къуллукъличивад акьуватурли вирарал. Владимир Путинни жаваб чарбатур, бусягӀятал гӀяйибла бегӀти кабизахъес хӀяжатдеш агара. ЦӀадикнила сабабти лутӀи-хьулчилизирад ахтардидарили, чилра селра дигӀянбарили хӀебирар или. Илала гӀергъи пикрибирехӀе, чис сегъуна танбихӀ барес чебсил. ИшбархӀи мартла 28-личиб Кемероволизибти авал хӀябрази алхунти 92 адам хӀярибирхьути саби. Следственный комитетли ил анцӀбукьла чебкад уголовное дело абхьили саби. Ташмишдеш акӀубти шел адам буцили саби. Россиялизиб ишбархӀи миллатла марайдешла бархӀи багьахъурли саби. Лондоннизибси Россияла посольстволи халбирули саби Великобританияла премьер Тереза Мейлис сунени багьахъурси Сергей Скрипальла ва илала рурси агъулабарнилизиб Россияличи гӀяйибти чедушнила черкадти лерилра документуни гьаладиркес чебиркур или. Дунъяла дахъалгъунти улкнани Великобританияла бургала ил баркьудилизир Россияличи чедирхьути гӀяйибти дархьти хӀедиъниличила балахъули саби. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи.